Hi, welcome. It's Nkhani for YouTube channel here. Mkulu Wapolisi Watsopano akukhudzidwa Ndi Katangale wa Zunneth Sattar. Pa 22 Julai mu chaka cha 2022, mtsogoleri wa dziko lino Chakwera anaasankha Merlyn Nachumu Yolamu kukhala wamkulu wa apolisi mdziko muno. Patangotha mwezi umodzi chiwachotsereni mchito a George Kainja pa udindowu kamba kakukhudzidwa Ndi Katangale wa Zunneth Sattar. Mbalingana ndi Akholeni Zamba womwe ndi mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino. Kusankhidwa kwauku kukuyembekezeleka kuvomerezedwa ndi nyumba ya malamulo ya mdziko lino. Mayiwa asanasankhidwe kukhala wamkulu wa apolisi anali wachiwiri kwa apolisi yemwe ntchito yake inali kuyang'anira kayendetsedwe ka mchito kulikulu la polisili. Magulu ena omwe ndi womenyera ufulu wa azimayi mdziko muno anaonesa kukondwa kwawo ndi kusankhidwa kwa amayi Yolamu kukhala wamkulu wa apolisi mdziko muno. A Patricia Mtungira womwe ndi mmodzi wa anthuwa komanso ndi mkulu wa bungwe lotchedwa People Innovation for Women and Girls anayamikira mtsogoleri wa dziko lino Chakwera kuti akuonetseratu kuti ali ndi chidwi chotukula azimayi powayika m'maudindo akuluakulu mdziko muno. Nalo bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC layamikira kusankhidwa kwa amayi Yolamu pa udindowu wamkulu wa apolisi mdziko muno. Wapampando wa bungweli Skate Lewis anayamikira Chakwera kuti akutsata mfundo zina zomwe zili mu malamulo oyendetsera dziko lino zomwe zimalamula mtsogoleri wa dziko kuti ayike ndondomeko zothandizira kutukula azimayi kuti azitha kutenga nawo mbali pa nkhani zonse mdziko muno. Yolamu ndi mzimayi wachiwiri kusankhidwa kukhala wamkulu wa apolisi mdziko muno kutsatira kusankhidwa kwa Merlyn Nachumu womwe anasankhidwa ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Bingu wamuthalika. Nyumba ya malamulo ya dziko lino inawakana Nachumu kukhala wamkulu wa apolisi mdziko muno ndipo Bingu wamuthalika anawasankha nkukhala mlangizi wapadera pa nkhani ya zachitetezo mdziko muno. Amayi Nachumu anamwalira mchaka cha 2016 pamene anthu ochoka mbali zosiyanasiyana za mdziko lino akukondwerera ndi kusankhidwa kwa Merlyn Nachumu Yolamu kukhala mkulu wa apolisi mdziko muno. Pali malipoti ena omwe akumveka kuti mayiyu naye monga abwana ake akale a George Kainja akukhudzidwa Ndi Katangale wa Zunneth Sattar. Izitu mwina zikhoza kupangitsa kuti naye mayiyu akanidwe ndi nyumba ya malamulo mdziko muno ngati mmene zinachitikira za Merlyn Nachumu potengera kuti panopa aphungu a nyumba ya malamulo ya dziko lino ayamba kuyika ndondomeko zofuna kuthana ndi mchitidwe wa Katangale. Izizi zikuza sabata yatha yomweyi aphunguwa atasinthanso lamulo lina lomwe limatchedwa kuti Corrupt Practices Act. Lamulo lomwe asinthalo limalamula nthambi yothana ndi Katangale mdziko muno ya Anti-Corruption Bureau ACB kuti lizipempha chilolezo kwa Director of Public Prosecution DPP. Malipotiwa omwe akuonetsa kuti mayi Merlyn Yolamu ali wachiwiri wa mkulu wa apolisi mdziko muno anali wapampando wa komiti yogula katundu kulikulu la polisi mdziko muno, ndipo iwowa anavomera ndi kusankha kuti kampani ya Zavia Limited yomwe ndi ya Zunneth Sattar ipatsidwe mchito yopereka zakudya zotchedwa ma food rations pa mtengo wa 7.9 billion malayi kwacha. Iwowa anachita izi nkumachita kuti komiti yogula katunduyo isanakhale pansi nkuona kuyipa ndi ubwino wopereka mchitoyi ku kampaniyo. Apapa mkuti iwowa atalembera kale nthambi ya zogula katundu mboma ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA nkuwauza kuti alole kampaniyo kugwira mchito ndi boma. Izizi ndi malingana ndi report la Anti-Corruption Bureau ACB lomwe Chakwera anagwiritsa mchito powachotsa mchito a George Kainja kuti akukhudzidwa Ndi Katangale komanso ziphuphu za Zunneth Sattar. Apatu zikusonyeza kuti nawo mayiwa
akukhudzidwa Ndi Katangaleyo, koma funso nkumati awasankhiranji kukhala wamkulu wapolisi mdziko muno nkumachita kuti akutchulidwa nawo mu ripoti lomwe a president Chakwera omwewa anagwiritsa ntchito powachotsa ntchito a George Kainja. Ripoti lomweli ndi lomwenso a Lazarus Chakwera anachotsera ntchito a Prince Kamutanganga, yemwe anali wamkulu woyang'anira nyumba za boma, a John Suzi Banda omwe anali wapampando wa board yogula katundu mdziko muno ya PPDA, komanso anasiya kuwapasa ntchito achiwiri wawo a Saulus Chilima. Malingana ndi ripoti la nthambi ya ACB, Malawi Police Service sinapange maplani aliwonse ofuna kugula zakudyazi kuchoka ku kampani ya Zavia Limited. Palibe ndondomeko iliyonse yomwe inkakamba kuti polisi ikuyenera igule zakudyazi, ndipo zikuonesa kuti mgwirizano wogula zakudyazo anaupanga ndi a Zavia Limited, ndipo likulu la polisi linavomereza. Ripotili likutsimikiza kuti inde panachitikadi mkumano wa mbali yogula katundu ku polisi ya Internal Procurement and Disposal Committee kuti akambirane za contract. Komatu mkumano sanaone ubwino ndi kuyipa kolowa mu mgwirizano ndi kampaniyo popeza mu nthawiyo panalibe ndalama zogulira katunduyo. Kumbali ya ACB akuti kukumanako kunali kungovomereza komanso kupemba m'maso anthu ena popeza contract iyo anayilemba ndi wogulitsa katunduyo yemwe ndi Zavia Limited, m'malo mokuti ilembedwe ndi nthambi yogula katundu ku polisiko. Zavia Limited ndi imodzi mwa kampani za Zunneth Sattar. Poyamba nthambi ya PPDA inawuza apolisi kuti katunduyo amugule pogwiritsa ntchito njira yotchedwa restricted tendering, m'malo mongouza kampani imodzi kuti igwire ntchitoyi. Apatu a Zunneth Sattar ndi pamene anatumiza mayina a kampani zawo zina ziwiri za Tactical Distributors SA ndi Moonstone General Trading kwa Akainja kuti mwina ziziwoneka ngati pali kampani zingapo zomwe zimafuna kugwira ntchitoyo nkumachita kuti zimene zizi sizinachitike. Kotero kumayenera kuchitika kafukufuku wa kampani zitatu za Zavia Limited, Tactical Distributors SA ndi Moonstone General Trading, zomwe pamaso zimaoneka ngati nzosiyana koma zili za munthu mmodzi yemwe ndi a Zunneth Sattar. Komatu kafukufukuyu kapena kuti evaluation sanachitike, ndipo a Sattar analemba okha kalata yomwe imaonesa kuti kafukufukuyu wachitika. Ndipo pa kampani zitatuzi polisi yasankha kampani ya Zavia Limited kuti igwire ntchito yopereka katunduyo. Ripoti la ACB likutsimikiza kuti a Sattar analemba kalata yomwe anayitumiza kwa a George Kainja, omwenso anayitumiza kwa amwabi kaluwa omwe amagwira ntchito ku nthambi yoona za malamulo kulikulu la apolisi mdziko muno, ndipo anamuwuza kuti ayike chidzindikiro cha apolisi kapena kuti letterhead pamwambapo ngati kuti kalatayo yachokera ku polisi komweko. Amwabi kaluwa anatumiza kalatayo kwa a Yolamu omwe anali wapampando wa komiti yogula katundu ngati kuti iyeyo ndiye wolemba kalatayo. Ripotilo likupitiriza kunena kuti a Merlyn Yolamu anagwiritsa ntchito kalatayo kuyankha nthambi ya PPDA kuti likulu la polisi lasankha kampani ya Zavia Limited kuti ipereke ma food rations ku polisiko. Kampani ya Zavia Limited inawuza likulu la polisi kuti iwowa akugulitsa pack imodzi ya zakudyazo pa mtengo wa 23,000 kwacha, ndipo atakambirana kampani ya Sattar inatsitsa mtengowo nkufika pa 22,500 kwacha. Potsatira kuvomerezedwa ndi nthambi ya PPDA, a Malawi Police Service anasayinirana mgwirizano ndi kampani ya Zavia Limited pa 13 Septemba mu chaka cha 2021. Mgwirizano unali wa ndalama zokwana 7.9 billion Malawi kwacha, ndipo kampani ya Zavia Limited imayenera ipereka ma food ration packs okwana 350,000 ku polisiko. Ripotilo likuonesanso kuti apolisi angapo analandira ziphuphu kuchoka kwa Zunneth Sattar
kuti apange zothekera kupatsidwa contract iyo. Ahale namwaza omwe ndi wachiwiri wofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno atafunsidwa kuti ayankhulepo pakukhudzidwa kwa amayi Yolamu pa nkhani ya Katangaleyu anati sanaone ripoti lomwe likunena kuti mayiwa anakhudzidwa, ndipo kumbali yawo anati akukhulupirira kuti ndondomeko zonse zoyenera kutsatidwa zinatsatidwa ndipo mayiwa siwolakwa mu njira ina iliyonse. Nayo nthambi ya ACB kudzera mwa wofalitsa nkhani wawo Ingrid Ndala akuti sangangofikira kumanga aliyense yemwe akuganiziridwa kuti analandira nawo ziphuphu kuchoka kwa Zunneth Sattar ndipo amagwira ntchito ku polisiko popeza pali ndondomeko zomwe akuyenera kutsatira. Atafunsidwa kuti ayankhulepo pa mphekesera zomwe zilipo panopa kuti mayi Yolamu anathandizirapo kuchita katangale, wapampando wa Malawi Human Rights Commission Askaida Lewis omwe anayimikira poyamba paja kusankhidwa kwa mayi Yolamu anati iwowa alibe umboni uliwonse kuti mayiwa anakhudzidwa ndipo oyenera kuyankhula pa nkhaniyo ndi a ACB komanso nthambi yozenga milandu ya boma ya Directorate of Public Prosecution DPP.